بن ساسد الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وسيدنا سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله وسيدنا حجة الإسلام وقد عنه سيدنا الشيخ حبيب محمد بن محمد الغزالي الطوسي وسيدنا أبي العباس ربي محمد بن عبد الرحمن العباس بشير علي بن عبد الله فارس وسيدنا سلطان الملا وإمام الأولياء وذلك بن السوسي سموس بن موسى ربي عبد الله بن أبي بكر العيدروس وسلام بن نوى وحيد الشام بن نمر البلاد الحبيب عبد الله بن أبي الحجاج وسيدنا القدو الحبيب علي بن أبي بكر الصفراء وسيدنا الشافعي وأصولهم وفروعهم ومن سلسلتهم أجمعين وخير الواجب بشيخنا وسيدنا خصوصا ما مرحبا لكم الحبيب عبد القادر بن احمد بن فقيه والامام الحافظ المجد الدكتور سيدنا مولانا الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن فقيه العالمي وسيدنا صاحب البركه الحبيب عبد الرحمن بن احمد السكر وشيخنا العارف بالله قيادي محمد يحيى وشيخنا قيادي عبد الرحيم موسى وشيخنا قيادي ابو حامد شيخنا سلام الجيلاني وصولي وفروي ولسلسلتهم أجمعين وغير أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأحبابنا وأحفادنا وأخواننا وأخواننا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويلقي درجاتهم في الجنة وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفذهم في الدين والدنيا والآخرة ثم الفاتحة على ما نوينا وعلى من أسلافنا الصالحون إلى عظمة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم أولم باخر نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا ركبت إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا قال ربنا آتنا في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى ما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتنة مغفرة وإنهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شر الله آبائهم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا والذين اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة
منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا فتأسفوا قال الله ربك ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصفين لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا فكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم قالوا ربكم اعلم بما لبثتم فابعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم احدا فانه ان يظهروا عليكم يرجموكم او يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا اذا ابدا فكذلك عثرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها اذ يتنازعون بينهم امرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم اعلم بهم قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا فيقولون ثلاثه رابعهم كلبهم ويقولون خمسه سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعه وثامنهم كلبهم قل ربي اعلم بدنهم ما يعلمهم الا قليل فلا تمال فيهم الا براء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم احدا ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله واذكر ربك اذا نسيت وقل عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا فلبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله اعلم بما لبثوا له غيب السماوات والارض ابصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه احدا واتل ما اوحي اليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ألا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر حسن عملا أولئك لهم جنات تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من عنب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا ففجرنا خلالهما نهرا فكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا فدخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أغنى عن بيت هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت الجنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إذ ترجعنا قل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يهديني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماء حارا فلا ينقطع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا
تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق وخير ثواب وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال والأرض بارزة وأشرناه فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لجئتمونا كما خلقناكم أول مرة فزعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب وترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك عهدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو ليس للظالمين بدلا ما أشهدوا خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا ويوم يقولون نادوا شركائي الذين جعلوا فرعوا فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا أرى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستكبروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب بغلا وما يرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا بالحق واتخذوا وآياتي وما أنذروا هزوا وما نعلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا فأكثروا من الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا فربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمالكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى صخرة فإني نسيت القول وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فاعتدنا على أثرهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى لا أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا فكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن ثبتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال خرقتها ذكرك لها لقد جئت شيئا إبرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال تدركني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أخذت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا على قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فعقرنا قال لو شئت لاتخذت علي أجرا قال هذا
صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها فأمرهم الملك يأخذ كل سفينة غصبا. فأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يهلكهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. فأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين لم ووجد عندها قوما وقلنا يا ذا القرنين إما أن تؤذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مجرى الشمس وجدها تدعو على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك فقد حد بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السيدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينهم وبينكم ربطا آتوني بركتي حتى إذا ساوى بين السلفين قال انظروا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يذهبوا وما استطاعوا له نجبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا فكان وعد ربي حقا. فتركنا بعضهم يومئذ يقول في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأعتدنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. ولا ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا. ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ولما انتصر المشركون يحاولون أن يعذبهم الأمر واحد فما كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
المصطفى المجتبى المحبب يا ربي صل على محمد ما لاح بدر وغاب طيهاب يا ربي صل على محمد ما
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله القوي سلطانه الغني الغني المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه وعظم شانه وعلينا وطوى عليها علما صلى الله عليه فائد المنة ما يؤدي وأجل عجيب صلى الله عليه وسلم الأزلية بخلق هذا العبد المحصور ونشرت آثار صرفه في عوالم الشهادة والبيوت صلى الله عليه هذا المن الذي تكرم به المن صلى الله عليه الذي برز من عظمة الإحسان صلى الله بهيكل محمود فعرفت بها أكناف الوجود أتمازت كل العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجلى بانتشار فضله في القريب والشاسع ولولا بالذي لتنشر أفراده بتعداد ولا تمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة ليتشرف بوجوده الثقلات وتنتشر أسراره في الأكوان وما من سر اتصل به قلبه منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب يا قلب السرور والتوالى لحبيب أما الأنام توالى جل من شرف الوجود بنور وتعالى أخذته العيون بمثلته بشرا كاملا يسير الضلالا وهو من فوق بما قد رأته رفعة في شؤونه فسبحان الذي أبرز بنظرة الامتنان حياة وصفه اللسان ويعر في تعقل معانيه الجنان في عالم البطون والظهور ومن وجود الخلق ينور فتبارك الله من إله كريم بشرت آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين فمن فاتت هذه البشارة تلقى بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التشريق بها والإذعان تثبيتها في الصدور من الإيمان قواعد وتلو على أهل اليقين بسر ذلك الإذعان والتشريق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله
ونبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وأضل به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا كما أنشأها من بنة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة إذا شرى سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله واقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في اسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صامت المجد بقربه وتفيأوا سدار الشرف الأصلي بوده وحبه وأنقر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله من أنا من
وبارك عليه وعلى آله فحين قربا ووضع هذا الحبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب ومقار الجود لله على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت بناء هذا المسطور ليبرز نوره كاملا في عالم الزهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أي ينظر إلى وجهه أمة تنس لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود قال رب ربك السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية حتى فات الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانخلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدينا لله بالتعظيم والسجود صلى الله عليه وسلم
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله على قد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا ومعروفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الكسال واللفظ المحتوي على المعنى الجنسي إذا دعا المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله سورة أخلاق الهيبة القوية التي تنقيد منها فرائص الأنبياء من البرية لنشبط به تعترت طرق المنازل ومن تخيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جاء بالصفات الكمالية من خلق في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية وما من خلق في البرية المحمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود أجمل في وصف الحبيب وشانه والهمل في مجده ومكانه أوصاف عزك تعالى مجدها وقد على نجم السها بعنانه وإن بسط القلب في تدوين ما فاته العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم وسن مني أن أمسك عنة الأكلام في هذا المقام ونقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسر القلب كما يسر به التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. ولما نظم الفكر من در الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل السعي فيه مشكورا وفعل فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة على بعزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستعمل أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة النبي الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم ذلك بعبادك وسرك وسجادك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين على ابن المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه
إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتقبل منا ما تحررنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي غاية الاتباع من السالكين، ولحقك وحقه من المعادين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا نطمع برحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وله وظهره، وعم ببركته واشرف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في ذكر الجهاد ولمراد الدين القيم في جميع أوقات منشورة، الإسلام الإيمان بأهلها معمورة معنا ومشهورة. فاكشف اللهم كربة المكروبين، واهدي إلينا المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانصرنا في عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط الأعداء بولاد الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيد بطائر من عندك، ونصر المعادين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحصين من جميع البلايا، وفي المكين من الذنوب والخطايا، وأعلمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختمنا منك بخير أجمعين. وسلم على هذا الحبيب المحبوب والأسلام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه من المنسوبات والأوان. الحمد لله رب العالمين. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسره فاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي آمين. Mana mimbarnya? Itu bangku sana bangku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Segala puji bagi Allah yang mana telah mengumpulkan kita di madrasah, di aula yang insyaallah barakah. Amin. Salawat serta salam kita curah limpahkan kepada baginda alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tidak lupa kepada para sahabatnya, kepada tabi'in dan kepada tabi'in dan kepada tabi'in dan kepada tabi'in dan kepada kita selaku umatnya. Amin ya rabbal alamin. Saya di sini sebagai penyusun acara yang mana
acara pertama adalah pembukaan, yang kedua pembacaan Al-Quran, yang ketiga pembacaan sholawat, yang keempat acara inti, acara khitobah atau masul kutub. Langsung saja kita mulai acara ini dengan yang pertama, yaitu pembukaan. Lanjut saja acara ini dengan membaca basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Dan acara yang kedua pembacaan Al-Quran yang akan dibawakan oleh Akhin Al-Fadhil Muhammad Habibur Rahman. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban. Wan-najmu wasy-syajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Alla tatghaw fil mizan. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأشب والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجنة من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين والتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله مولانا العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, acara yang kedua telah selesai. Lanjut acara ketiga, pembacaan sholawat, yaitu yang akan dibawakan oleh kepada Akhin Al-Fadhil Ahmad Syarif.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pembacaan sholawat telah selesai. Semoga kita diberi syafaat kelak nanti di akhirat. Amin. Lanjut ke acara yang keempat, yaitu khitbah yang akan dibawakan oleh saudara kita, yaitu Muhammad Musa. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad al-fardis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan takunu sababun na'imul mu'abbad wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu nabiyul mufaddal musharraf al-muayyad wa huwa hamidun wa mahmudun wa ahmadun wa muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabi ma raka'a rakibun wa sajad. Alhamdulillah, dengan memanjatkan puji syukur kehadirat Allah atas rahmat, taufik, hidayah dan inayahnya yang diberikan kepada kita semua, serta salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, keluarga serta para sahabatnya yang selalu memberikan petunjuk kepada umatnya. Alhamdulillah, acara tadi diawali dengan pembacaan Quran dan Maulid Nabi. Qala Imam Suyuti radhiyallahu an, telah berkata Imam Suyuti radhiyallahu an, "Faqad waqa su'alu an amalil maulidin nabi ma hukmuhu min haitsu syar'i hal mahmudun aw madmumun wa hal yusabu fa'iluhu aw la." Telah berkata Imam Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu an bahwasanya ada yang bertanya kepada beliau tentang Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa hukumnya membacakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terpuji atau tercela, dan apakah mendapatkan pahala bagi orang yang membacakan Maulid atau tidak? Fal jawab, qala jawabu, dan Imam Suyuti menjawab, "Ikdi anna asla amali maulidil ladzi huwa ijtima'un nasi." Sungguhnya disebut Maulid Nabi itu yaitu berkumpulnya manusia, wa qira'atu ma tayassara minal Qur'ani, dan membaca sebagian Al-Qur'an, wa riwayatul akhbari waridati fi mabda'i amri Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma waqa fi maulidihi minal ayati, dan membacakan beberapa wilayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa yamuddu lahum samatan yaqulunahu wa yansarifunahu min ghairi ziyadatin ala dzalik, dan setelah membaca Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi sedikit makanan-makanan kepada para jamaah, min ghairi ziyadatin ala dzalik wa min al-bid'atil hasanatin, dan bahwasanya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah bid'ah hasanah atau bid'ah yang baik. Dan bid'ah terbagi menjadi dua, ada bid'ah dhalalah dan bid'ah hasanah. Dan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu termasuk pada bid'ah hasanah, allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fi min ta'zimi qadri Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idhalil farajil istimsyari bi maulidihi syarif. Dan orang yang mengamalkan atau membacakan atau memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan pahala karena apa? Karena mengagungkan atau memuliakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam riwayat lain ada seorang orang soleh yang mana beliau mendapatkan riwayat
yang mana beliau membacakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hati yang hadir, dan sampai beliau merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanginya 7 hari 7 malam tidak hilang. Dan salah satu riwayat mengatakan bahwasannya barang siapa orang yang berjalan atau ingin berangkat ke acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia seperti berjalan di taman surga-surganya Allah. Maka Habibur Rahman bin Bagim mengatakan, baca a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim, niatkan di dalam batin, jauhkan kami dari paham-paham busuk, paham-paham sesat, paham-paham yang menyebabkan air mata Nabi Muhammad meleleh. Jangan ada anggap bahwa Nabi Muhammad SAW begitu meninggal tidak memperhatikan umatnya, tidak mengawasi umatnya, tidak, sejuta kali tidak. Setiap amalan umat minimal Isnin wal Khamis dihadirkan kepada Rasulullah SAW. Apabila amal itu baik, maka Nabi bahagia dan bersyukur kepada Allah, dan apabila amal itu buruk, maka Nabi Muhammad SAW memintakan ampun kepadanya. Dan salah satu cerita yang mana bukti bahwa Rasulullah SAW menyayangi umatnya, tatkala Rasulullah SAW membacakan ayat yang mana Nabi Isa berdoa untuk umatnya, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jika engkau menyiksa mereka, maka sungguhnya mereka adalah hamba-hambamu, dan jika engkau menyiksa dan jika engkau mengampuni mereka, sungguhnya engkaulah yang maha perkasa dan maha bijaksana. Dan juga Rasulullah SAW membaca ayat yang mana Nabi Ibrahim berdoa untuk umatnya, faman tabi'ani fa innahu minni wa man aswani fa innaka antal ghafurur rahim. Barang siapa orang yang mengikutiku, maka dia termasuk golonganku, dan barang siapa orang yang mendurhakaiku, maka Allah lah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Maka Nabi Muhammad SAW membaca kedua ayat ini, dan Rasulullah SAW pun menangis sampai Allah berfirman kepada malaikat Jibril, ya Jibril, inzil ila abdi Muhammad fas'al ma yubkika wa ana a'lamu minka. Dan Allah pun berfirman kepada malaikat Jibril, ya Jibril, temuilah Nabi Muhammad SAW dan tanyakanlah apa yang membuatmu menangis, sedangkan aku lebih tahu darinya. Maka malaikat Jibril pun turun menemui Rasulullah SAW dan berkata, ya Rasulullah, amarani Allah Ta'ala an as'ala ma yubkika wallahu a'lamu minka. Ya Rasulullah, aku diperintahkan oleh Allah untuk menanyakan kepada kamu apa yang membuatmu menangis, sedangkan Allah lebih tahu darimu. Maka Rasulullah SAW pun menjawab, qara'tu hadhil ayat ini, aku membaca 2 ayat ini yang mana Nabi Ibrahim memohon ampun kepada Allah untuk umatnya, dan Nabi Isa berdoa untuk umatnya, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, fa kaifa halu ummati ba'da wafati, bagaimana keadaan umatku setelah wafatku? Maka Allah Ta'ala berfirman, wa qala azza wa jalla, wa qala ta'ala berfirman, ya Jibril, qul inna sanurdika fi ummatika wa lan nasu'aka fihim. Inna sanurdika fi ummatika wa lan nasu'aka fihim. Sungguhnya kami Allah akan membuatmu bahagia dan juga terhadap umatmu. Sungguhnya kami Allah akan membuatmu bahagia dan juga terhadap umatmu. Mudah-mudahan kita termasuk jadi golongan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan alhamdulillah kita selalu rutin membacakan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaat kepada kita semua di yaumil akhir. Amin Allah ya rabbal alamin. Ayyuhal hadir fi hadzal majlis, alhamdulillah kita kedatangan para muallimin yang mana beliau-beliau adalah cucu-cucu dari guru kita semua, yaitu Syekhuna Al-Arifillah Kiai Haji Abdul Rahim Musa wa Syekhuna Al-Arifillah Kiai Haji Muhammad Yahya. Mudah-mudahan para muallimin memberikan nasihat kepada kita agar kita lebih semangat dalam mencari ilmu dan agar kita tahu bahwasanya keagungan orang yang mencari ilmu dan kewajiban orang yang mencari ilmu. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semoga apa yang disampaikan oleh Muhammad Musa bermanfaat. Lanjut saja ke acara hifdzah yang terakhir, yaitu Muhammad Abdul Hadi. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi wasaddid lisani wahdi qalbi wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqil qur'anil azim wa rasulil karim. Rabbana fa'alna bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una ya qayyum ya ghafara ya qul shay'un min 'ilmihi wa la yahudu wa bil bala'i lam yughni shay'an min khalqihi. Bismillahirrahmanirrahim. Saya di sini sebagai khutbah yang kedua. Ada satu riwayat mengatakan, qila li Ibrahim alaihissalam, li ayyi syai'in takhadaka Allahu khalilan? Qala bi thalathati asya'a. Ikhtartu amra Allah ta'ala ala amri ghairi wa ma ihtamaltu bima takaffala Allahu li. Wa ta'asyaitu wa ma taghadaitu illa ma'a dhaif. Suatu saat Nabi Ibrahim alaihissalam, beliau ditanya oleh umatnya atau salah satu umatnya, qila li Ibrahim alaihissalam, li ayyi syai'in ittakhadaka Allah khalilan? Ya Nabi Ibrahim atau wahai Nabi Ibrahim, dengan sesuatu apakah engkau mendapatkan gelar Khalilullah? Qala bi thalathati asya'a. Nabi Ibrahim menjawab, aku mendapatkan gelar Khalilullah yaitu bi thalathati asya'a, dengan 3 perkara. Ikhtartu amra Allah ta'ala ala amri ghairi. Lalu Nabi Ibrahim berkata, yang pertama, aku mendapat gelar tersebut, aku lebih mementingkan perintah Allah ala amri ghairi atas perintah selainnya. Jadi Nabi Ibrahim diberi gelar Khalilullah, beliau lebih mementingkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala daripada perintah selainnya. Wa ma ihtamantu bima takaffalallahu li. Dan yang kedua, beliau wa ma ihtamantu, dan aku tidak pernah merasa bingung bima takaffalallahu li, dengan perkara atau urusan yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu rizki. Jadi beliau tidak pernah merasa bingung dengan urusan rizki, yang mana rizki tersebut
oleh Allah Subhanahu wa taala telah dijamin. Wa ma ta'asyaitu wa ma taghadaitu illa ma'a dhaif. Dan yang ketiga, perkara yang ketiga yang mana Nabi Ibrahim mendapat gelar Khalilullah. Wa ma ta'asyaitu wa ma taghadaitu illa ma'a dhaif. Aku tidak pernah makan di waktu pagi atau siang maupun sore kecuali bersama tamu. Jadi beliau Nabi Ibrahim tidak pernah makan dalam satu hari terkecuali bersama tamu. Di antara gelar Nabi Ibrahim selain beliau mendapat gelar Khalilullah, yaitu beliau mendapat gelar Abu Duyuf, yaitu bapaknya tamu. Jadi beliau Nabi Ibrahim selain mendapat gelar Khalilullah, beliau mendapat gelar Abu Duyuf, yang berarti bapaknya tamu. Bahkan dalam suatu riwayat yang lain, ketika beliau hendak ingin makan, beliau berjalan 1 mil atau 2 mil untuk mencari orang yang ingin makan bersama beliau. 1 mil di sini saya mendapat dari guru saya, kalau 1 mil 1,609 meter, yaitu 1,6 kilometer kalau dijabarkan. 1 mil 1,6 kilometer, 1,6 kilo. Dan di antara gelar-gelar para rasul, Nabi Adam beliau mendapat gelar Safiyullah, dan Nabi Ibrahim mendapat gelar Khalilullah. Nabi Musa alaihissalam beliau mendapat gelar Karimullah. Nabi Nuh alaihissalam beliau mendapat gelar Ruhullah, dan Nabi Isa alaihissalam beliau mendapat gelar Najiyullah. Mungkin hanya sekian dari saya, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lanjut saja kepada mau'izah hasanah yang akan dibawakan oleh para muallimin yang ada di depan. Kepada beliau kami persilahkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya kami mengenalkan diri kami. Di depan antum ada yang sebelah kanan Al-Fakir yang namanya Muallim Saleh Abdurrahman atau bisa dipanggil Muallim Adin, ya. Yang sebelah kiri ada Muallim Hamid Abdillah yang bisa dipanggil Muallim Hamid. Kedua-duanya adik kakak, beda bapak satu ibu, ya, beda bapak satu ibu. Kalau Al-Fakir kenal belum? Saha? Muallim, ya, asal di sini Muallim Hamid, yang insyaallah Muallim Adin, Muallim Hamid juga Al-Fakir akan mengisi acara, ya, rutinitas setiap sebulan sekali, setiap malam Jumat ke-3, yang insyaallah ya, susunan acara setelah maulid, sebelum baca surat Kahfi, maulid khitabah dan pengajian untuk santri-santri anak-anak, lalu ditutup dengan apa? Zafi, dengan apa? Zafi samrahan. Sanu bisa ada
Tangkol, Marawis, ayah Marawis dari saja. Iya, siap-siapnya Marawis insyaallah anu barikosidah mu'alimuna mu'alim Habib Abdillah radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Anak-anakku yang aku cintai, juga aku sayangi, juga aku rindukan, ya. Jika kamu ingin sukses untuk ke depan, maka kamu harus mencapai 6 perkara ini. Jadi ada 6 kunci kesuksesan seorang santri. Jika kamu melaksanakan 6 perkara ini, insya Allah kalian semua akan menjadi ulama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, yang pertama zakain, kecerdasan, cerdas. Ada orang Jakarta di sini? Paham bahasa Sunda? Hah? Paham tidak bahasa Sunda? Ya sudah, mau pakai bahasa Indonesia. Pertama, kecerdasan. Jadi kita ngaji harus punya kecerdasan. Bagaimana caranya ini otak cerdas? Diasah terus. Diasah. Jika seorang punya pisau yang yang mintul, pisau yang bedog mintul. Naon bahasa Sunda mintul? Ya, tumpul seperti itu. Bagaimana caranya agar ini pisau bisa dipakai? Jika sudah mintul, diasah. Bukan artinya ente mau asahan kan hulu ente lain. Bukan. Ya, ini ibarat saja bagikan. Jika pisau yang sudah tumpul, ya kira-kira untuk menyembelih kambing bisa tidak? Tidak bisa, gitu. Untuk menyembelih ayam bisa tidak? Tidak bisa. Tapi kalau diasah lama-lama kemudian itu pisau akan tajam sehingga bisa dipakai manfaat untuk berkurbankah, memotong bawangkah dan lain sebagainya. Begitu juga otak ente, otak saha? Otak kalian. Bagaimana caranya agar kita bisa cerdas? Pertama, selalu mengulang-ulangi apa yang sudah dibaca, apa yang sudah dipelajari. Contoh, satu hadis, selesai ngaji, jangan kau tutup kitabmu. Selesai keluar majelis taklim, selesai keluar dari pengajian, kau buka lagi. Baca lagi hadisnya terus, dihafalkan terus. Dengan selalu mengulangi, maka akan jernih ataupun akan menjadi kecerdasan kepada otak kita. Fahim tuh? Lalu apa penyebabnya kita tidak cerdas-cerdas? Mu'alim saya sudah menghafal, berusaha menghafal, tapi kok belum cerdas-cerdas? Akibatnya salah satunya yaitu maksiat. Apa? Maksiat adalah modal menghilangkan kecerdasan kita. Jika kita ingin cerdas, tinggalkan maksiat, tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham tuh? Contoh maksiat bukan hanya saja melihat wanita yang bukan mahram, bukan saja melihat aurat-aurat, bukan, tapi melanggar pelanggaran pesantren pun itu termasuk maksiat. Pesantren dilarang anak-anak santri untuk keluar daripada lingkungan pesantren, dilarang kabur, dilarang pulang tanpa izin pengurus, maka dia termasuk orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu karena melanggar peraturan. Termasuk maksiat, dibangunkan di kamar, pindah ke WC. Dibangunkan di WC, pindah ke gudang. Dikotrok-kotrok sehari bro.
Aripet ngampar karpet, bantal, simbol, WC, anak-anak. WC itu tempat siapa? Tempat setan. Berarti kau tidur di WC, kau tidur bersama siapa? Jadi gini, ya, kalau dibangunkan oleh atasan kalian, apa susahnya ke masjid? Hanya beberapa langkah ke masjid. Ya 1 kilo ke masjid. Apa ada 500 meter ke masjid? Tidak. Bahkan 1 langkah, 5 langkah sampai ke masjid. Mencari alasan kah? Ayo pipis, ayo naon? Ngantri. Nya pantol ditutupan ngahajak, lampu dihurungkeun. Membuat diharum. Ya. Lamun subuh-subuh sambil cingogo, baru. Seperti itu kan? Nah, seperti ini tinggalkan. Ya, karena itulah yang menjadi sebab kebodohan kepada kita. Bukan nambah pintar, tapi nambah apa? Bodoh. Waktu jamaah tidak ada, waktu ngaji tidak ada. Jangan seperti itu. Tapi mulai sekarang, detik sekarang, aku harus bersungguh-sungguh untuk masa depanku yang akan datang. Jika kamu bersungguh-sungguh hari ini, kau akan bahagia nanti di akhir hayatmu, di akhir umurmu, di masa depanmu akan bahagia, akan merasa alhamdulillah. Dahulu aku memaksakan diri untuk ke masjid. Dahulu aku memaksakan diri untuk belajar, maka sekarang aku bahagia merasakan akan hasilnya. Tapi ingat, jika kamu tidak bersungguh-sungguh di pesantren ini, yang hanyalah melanggar pesantren gitu, merokok, main HP, ke warnet dan lain-lainnya, ataupun keluar pesantren tanpa izin, hati-hati. Guru kita Kiai Haji Abdurrahim Musa, beliau orang soleh, beliau kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kalian melanggar pesantren Matlaun Najah yang kalian duduki ini, berarti kalian sudah menyakiti hati kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min. Kata Allah, jika ada orang yang mengganggu kekasihku, maka dia sungguh telah mengajak perang kepadaku. Sahaduan ya Gusti Allah. Seperti itu. Jadi tolong dari sekarang tinggalkan penyakit-penyakit yang seperti waktu sholat subuh, tahajud jangan sampai ketinggal, menghafal jangan sampai ketinggal. Gitu. Jika ada teman kita yang mengajak, kawarnet yuk, mumpung usah sayur, kawarnet kurang KPS, katakan kepadanya, aku takut kepada Allah Ta'ala. Betul, Kiai Haji Abdurrahim Musa sudah wafat, tapi beliau tetap masih melihat kepada kita. Apa yang kita lakukan, beliau mengetahuinya. Paham dong? Itu yang kedua. Yang ke satu, cerdas. Yang kedua, wahirsin, rakus terhadap ilmu. Kedua apa? Rakus terhadap ilmu. Belajar 1 jam kurang. Ketika mu'alimnya bilang, gurunya, wallahu a'lam bishawab, dia berkata, mu'alim, aku masih lapar nih, masih lapar terhadap ilmu. Gitu tuh. Kira-kira andai kata selesai ngaji jam 8, harusnya selesai ngaji jam 8 pagi. Gak taunya mu'alimnya, gurunya jam 7 ada telepon, ada urusan di luar. Ketika mu'alim bilang wallahu a'lam bishawab jam 7, senang atau sedih? Nah, kalau merasa senang atau alhamdulillah jam 7 beres jam 7. Biasanya jam 8 beres. Biasanya berapa? Jam 8. Ini jam 7 sudah beres. Alhamdulillah, bersyukur, sujud syukur. Justru orang yang thalibul ilmi, santri itu tandanya rakus. Kumaha we rakus kana dahareun. Diberes sapiring mah moal cukup.
nambah lagi 3 piring. Kata para ulama, kul aklal jamal wa'mal amalar rijal. Pek dahar mah jika ontak teguna naon. Ontak kalau sekali makan, sekali minum dia bisa menghabiskan sampai puluhan liter air. Gitu? Tapi ingat, wa'mal amalar rijal. Ontak dia makan banyak, kerjanya banyak juga. Lah kamu makan banyak, sudah makan gak pernah ngaji, kerjanya tidur aja. Pagi tidur, siang tidur, dibangunkan di menara, pindah ke masjid, dibangunkan masjid, pindah ke kobong pindah kamar mandi pindah budak terus mencari tempat di kolong non, lemari kah? Seperti itu. Jangan itu tinggalkan semua sifat-sifat yang kotor. Paham tuh? Yang kedua harus rakus. Itu harus apa? Rakus. Jika belum paham, dia pelajari lagi, menanyakan kepada temannya. Iku paham maksudnya. Rakus. Seperti rakusnya kita terhadap makanan. Gitu. Jangan sampai hanya rakus makanan, tapi juga harus rakus apa? Yang ketiga, zakat ilmu hirsin wabul batin. Semangat dulu mesti baik. Semangat dulu. Wastibari. Yang ketiga apa? Sabar. Apa itu sabar, Malim? Sabar itu menerima ujian yang Allah telah berikan kepada kita. Hai anak-anak, kalian itu masih kecil. Belum ada yang umurnya 40 tahun. Ada di sini santri umur 40 tahun? Enggak ada. Gitu. Paling tua umur berapa di dia siksaan? Paling tua di dia 21 tahun pun masih muda jika dibandingkan dengan umur 40 tahun. Betul tidak? Masih muda. Ya. Al-Imam Ibnu Hajar radhiyallahu anhu, beliau mondok umur 40 tahun. 40 tahun Mas, baru mondok. Bukan tidak seperti kalian. Kalian ada umur 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun. Ya, ini beliau mondoknya umur berapa tahun? 40 tahun. Beliau menghafal sulit, akhirnya kabur dari pesantren. Hujan, beliau meneduh di satu gua. Ketika meneduh di satu gua, berteduh ya, lihat ada satu batu yang keras. Di atas batu itu ada air yang menetesinya, setetes, sehingga di tengah-tengah batu itu ada lubang, berlubang ini gara-gara tetesan air. Dia berpikir, ini batu keras gini, sekeras ini batu bisa menjadi lembek, bisa menjadi berpengaruh, bisa membekas dengan tetesan air yang lembut. Lama kemudian itu apa? Batu menjadi membakar. Cikaracak ninggang batu, laut jadi mantap. Eta batu, komo otak orang. Lain artinya mau cahaya gara dikecelakaan kan hulungan. Lain, bukan seperti itu. Jika kita nih anak-anak, kalian harus sabar. Harus apa? Sabar. Tanyakan kepada ulama-ulama, bagaimana mereka dahulu belajarnya. Mereka penuh dengan kesabaran, gitu, penuh dengan payah, gitu kan, dengan capek. Ente hayang jadi ulama, ente ingin menjadi ulama, ingin menjadi apa? Ulama di akhir zaman. Pagawean hardoli. Kira-kira jadi ulama atau tidak? Tidak, jauh. Kenapa? Karena tidak mengamalkan ya sifat-sifat ingin menjadi ulama. Yang berapa itu? Zakat, muhilsin, wasfibari, wabul batin. Ya,
Bulughah itu mana? Bulughah dan biaya. Dan biaya. Yang keempat biaya. Terus yang kelima ijtihad wa irsyad ustadi. Yang kelima petunjuk ustaz. Jadi cari ustaz itu ustaz yang benar, bukan ustadan. Dari ustaz yang benar. Ada ustaz mengharamkan tahlil, mengharamkan maulid, mengharamkan Isra Mi'raj. Nah, itu jangan kita ikuti. Carilah guru seperti guru kita, Kiai Haji Abdul Rahim Musa. Beliau yang memperjuangkan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham tuh? Yang terakhir watul zamani. Yang terakhir adalah lamanya pesantren. 1 tahun 2 tahun itu betah gitu, akhirnya keluar pesantren. Mau jadi ulama gitu. Syaratnya hayang jadi ulama. Pesantrennya harus lama, minimal 10 tahun. Minimal berapa tahun? 10 tahun. Gitu. Maksimal seumur hidup pesantren. Jadi jangan baru 1 tahun 2 tahun gak betah pulang, baru 1 bulan 2 bulan pulang, baru sehari 2 hari pulang, dikit-dikit pulang, dikit-dikit. Ente mau mondok atau mau ngalong, gitu kan? Paham tuh? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ingat ya. Jadi insyaallah bulan depan kita akan bertemu lagi. Paham tuh? Setiap malam Jumat ketiga. Insyaallah akan apa? Jadi ada muallim. Siapa ini? Muallim? Amin. Ini muallim siapa? Muallim Ade. Paham tuh?